Shwmai Cerdin? Shwmai, ti'n glaw? Nawr, gweithai, beth yw'r heriau mwyaf chi wedi cael yn y gwaith fel siop, celfi a llestri yn Llanbed a Trefnwyr Angladdau dros y blwyddyn ddiwetha? Wel, un o'r heriau mwyaf gyda'r siop, bod y drws ar glo, a bod nwydden ni wedi archebu os misodd a rhini mae'n dod mewn yn efe. A ni'n methu arwydd mae'r drws ar gau, neu mae'r carias a bethau yn creu bach o broblem. Ond wedyn ni gyda'r fusnes yng Ngladdau, ath y cwbl ar un waith. A ddyn anodd oherwydd oedd fel yr ymlosfa'r capeli yn gweithio ni faint o bobl yn gallu mynd. Oedd hwnni yn bach o'r rhwystr. Ond o'r rhan gwaith papur, mae wedi hwyluso ni fel y gweud y gwir, sy'n mor teuluodd yn ffyn i'r swyddfa na dim byd nawr, mae cwbl yn cael ei wneud dros y ffôn a dros y lein. So mae hwnna wedi hwyluso o'r rhan oriau gwaith, mae hwnna lot o well. Ac wrth gwrs, yn bersonol, eich chi wedi cael ergyd drom o golli'ch tad sydd wedi claddu gymaint o bobl dros y blynydde. Do, oedd marwolaeth mewn teulu, a oedd hwnnw yn achosi bach o deimladau i ni, oherwydd o'n i'n gweithio gyda fe, o'n i'n gyda fe bob dydd. Ond un peth dwi'n wedi sylweddoli yw yn y cyfnod hyn, mae dim ond ni fel teulu oedd gyda'n gilydd amser digwyddodd y marwolaeth, a dim ond ni fel teulu oedd gyda fe diwrnod yr angladd. Ond neb yn methu dod i'r tŷ i ddod i weld ac i ddymdeimlo ni, a ni'n teimlo bod hynny wedi bod yn bach o help i ni, bod ni wedi bod mwy agos fel teulu a neb arall wedi wneud hwnna ni. A sio ydych chi'n dod i ben yn y siop dyma, mae'n gyfnod hir heb agor o drysau? Odi, mae'n gyfnod hir, ond beth mae Ngharad a'r bechgyn wedi gwneud nawr, maen nhw wedi gwneud gwefan, mae bobl yn gallu archebu ar y lein, a maen nhw'n lle dod i ole o drws y siop ond archebu o flaen llaw. Ond mae hwnna wedi creu bach o waith i wneud wefan lan i'r siop i werthu ar lein. Ac yn bersonol, beth wyt ti wedi dysgu yn ystod y flwyddyn ddiwetha? Yn bersonol, wedi dysgu i'w cymryd pethau fel mae pethau'n dod. Dath yr Covid yma ar un waith a adrodd bywyd pawb, bob un o'n ni. So mae cymryd bob diwrnod fel mae'n dod yn bwysig i fi o hyn mas. Diolch Cerdin.